Hai guys, ketemu lagi sama Baby Rizal. Sekarang Baby Rizal lagi sakit guys, gak mau tidur di kasur, maunya tidur di gendongan mama. Sepanjang hari dia minta digendong. Kasihan, dia lagi demam, batuk, pilek, jadi rewel guys, minta digendong. Semoga cepat sembuh ya Baby Rizal. Tuh muka emaknya capek guys, karena gendongin Baby Rizal terus. Baby Rizalnya nggak mau lepas. Mam dia di mam patu pide di mama. Hai. Gemoynya Baby Rizal meskipun demam, kalau diajak bercanda hayu gemesnya. Agak ya. Bu Gurau ini nomor 1. Biar dia memban. Aduh. Mbak. Mbak. Oh, sayang anak pintar. Ayo kita mandi. Mandi dulu ya. Oh, betul ya. Mandi dulu ya. Oh. Dia sakit, dia demam, dia Babynya udah pilek mulai dia. ngantuk guys. Udah dulu ya. Terima kasih sudah menyaksikan Baby Rizal. Sampai jumpa.